de xogo. Imos render homenaxe a Diego. Tamén antes do inicio do El Club Deportivo Lugo rechaza y condena cualquier acto, cántico que incita a la